Nah ini dia. Potong ke di sini. Hati-hati handphone ya. Kita harus tetes lagi bukanya. Tambah juga. Ini ada Pocket Monster Bus nomor 3. Cuma dari Bandung. Ada Jifang. Oke. Kita mulai buka satu-satu. Pertama kita buka yang ini ya. Jifang Chengdu. Ini dari second teman-teman ya. Penampakannya ini kayak mobil kayak ini warnanya skalanya ada 1/164. Ini agak aneh sih ini. Dan kadang Tomica memberikan skala yang aneh-aneh. Inilah kira-kira ya, mirip nggak? Lucu sih jalannya ya, karena kurang begitu lancar ya. Oke, karena tapi oke, main kan. Masukkan dulu. Oke, kita fit nomor ini. Kita buka yang dulu deh, Atobus. Kayaknya mirip-mirip soalnya. Atobus nomornya 42. Wah. Gila. Atobus ini lebih enak sih, jalannya lebih enak. Kita bandingkan ya. Mirip-mirip lah, selendang ini mirip-mirip. Cuma namanya nggak kecil banget ya. Oke, sip. Yang terakhir ini nomor 38. Ini second semua ya. Nah, katanya ini udah diedit. Lucu nih, lucu. Ini bis sekolah itu juga. Oh, berarti ini stikernya dilepas. Bis sekolah. Lucu juga. Oke.
butuh tegasan kode mintanya Bandung. Ya jelas beda lah, nggak sama ini. Beda banget. Tapi nggak apa-apa. Oke, kita dapat ini dapat plastik nih. Ini kan nomor 38. Dan oke, jadi hari ini kita beli ini